Bienvenidos a esta guía técnica sobre Xiaomi X20+D. Somos Kelatos Informática, expertos en reparación técnica. Recogemos tu equipo a domicilio, realizamos diagnóstico y te enviamos presupuesto antes de reparar. Sin llamadas, sin desplazamientos. Estamos ubicados en calle Joaquín María López 26, Madrid. Cómodo, transparente y profesional. Enlace en la descripción. El problema que vamos a tratar hoy es el ruido que hace tu Xiaomi X20+D y su incapacidad para aspirar. Este síntoma puede ser causado por un motor de aspiración dañado o obstruido. Si no solucionamos este inconveniente a tiempo, el dispositivo puede sufrir daños mayores y, además, perder su eficacia en la limpieza de tu hogar. Para llevar a cabo esta reparación, necesitarás un destornillador de estrella, un destornillador plano, una pinza y un nuevo motor de aspiración compatible con el Xiaomi X20+D. Primero, asegúrate de desconectar el dispositivo de la corriente y quitar la batería si es posible. Para abrir el equipo, utiliza el destornillador de estrella para quitar los tornillos que sujetan la carcasa. Hazlo con cuidado y asegúrate de no perder los tornillos. Una vez que hayas retirado la carcasa, busca el motor de aspiración, que suele estar ubicado cerca de la parte inferior del dispositivo. Con el destornillador plano, desconecta los cables que van al motor, recordando su posición para la reconexión posterior. Ahora quita los tornillos que fijan el motor en su lugar y extrae el motor con suavidad. Asegúrate de no dañar los componentes cercanos durante este proceso. Una vez que hayas retirado el motor viejo, coloca el nuevo motor en su lugar, asegurándote de que encaje correctamente. Atornilla de nuevo el motor y vuelve a conectar los cables en su lugar. Asegúrate de que todo esté bien sujeto antes de proceder a cerrar el equipo. Si en este punto ves que es demasiado complejo, recuerda que en Kelatos recogemos el equipo en tu domicilio y te lo devolvemos reparado. Una vez que hayas cerrado la carcasa, verifica que el dispositivo funcione correctamente encendiéndolo y comprobando que ya no hace ruido y aspira, como debería. Para evitar que este problema vuelva a ocurrir, es recomendable limpiar regularmente los filtros y el depósito de suciedad del dispositivo. Además, asegúrate de no utilizar el aspirador en superficies muy sucias o con objetos grandes que puedan obstruir el motor. Si no quieres arriesgarte a dañar tu equipo, en Kelatos lo recogemos, reparamos y devolvemos a tu domicilio en toda la península. Enlace en la descripción.